machita sancola bafethu masibhanqa i-channel asikho videos ezibiweyo apha content original sencola singamashita. Kaizer Chiefs idlale last weekend kandlala grand idlale iwaza players ezininzi ziya criticize players ezininzi ziya question fans plus ni coach ni team yonke nje, but khona nje player eyi-1 se in the retire my opinion yami se player intswembu and say future umtshana poza player ifense ezininzi sizimcriticize umtshana and ngiselo andivumelane nayo because sebone opinion yami is ba okay i-coach yambhoda umtshana, i-coach especially last season i-coach yambhoda umtshana yambhoda le player and sene-fans ziyayibhoda futhi and iselowe izokwenza ismoke izokwenza i-damage. So bone funa uthetha ngalo yapha kule video bafethu. If eqala udibana ne-channel le-content ngapostwa ziwezi grand mfethu cofa subscribe ezansi khona indawo bhale subscribe emhlophe cofe phaa uzothola i-videos bafethu. Ndithetha ngeliphi le player, ndithetha Mdu Shabalala, Mdu kanye kuthiwa Mdu odayi like esesisowetho Kaizer Chiefs umtshana ndibukele safika sanoqala before afika i-PSL DStv Premiership idlala ezantsi kwilawe i-Disc Challenge DStv Disc Challenge kudala kuthiwa i-MDC multi choice Disc Challenge but sekuthiwa i-DDC DStv Disc Challenge. Mdu Shabalala ndibukele phaa dlala Kaizer Chiefs reserve team, ndambukela edlala national team under 20 South Africa azithoba yo cwembu le boy le winthandileyo sengumntu more than anything is like players needs ne ziyafika especially if attacking midfielder izigqekasi izigqekwe team okay une technique une touch grand bone la way most bese iyathanda la way ba iplayer if it's a technical touch yayo indlela ebamba ngayo ibhola nendlela umjita move ngayo ibody yakhe xa ithena indlela pasa ngayo a technique indlela jonga ngayo baseyo ujonga inhle yutswembu le player bone bese vele sibone la wini ngiqomba yo hayi inja lena bone seyintswembu le player bone xa iplayer se ijonga kahle ilawe ngathi natural indlela ebamba ngayo ibhola indlela pasa ngayo ibhola xa ingamakwanga i-free bone because la way mosenzeka xa u-free bone ba you pass emnandi yo hayi mnandi inja le player intswembu le player bona bese South senza la way mos. But esebholeni especially ngobhola yangoku you need a lot more ukuze ube player ukuze ube successful. You need a lot more than ilawe technical touch, you need a lot more than ipass grand ba umnandi ngepass bone ninzi wezidingayo. You need like say for uba wenze ezinye ways ezininzi ezibalekileyo yabo ezinye zazo uthetha ngazo ngoku ba okay umntu unantoni. So nindithanda ngumntu se unayo technical touch umtshana unayo natural touch bone se umhle emehlweni bone se xa ibamba ibhola indlela pasa ngayo ibhola umtshana bone ngathi bone yala wesithanda esi ba okay yalo izalelwe netalent izalelwe ukwenza le way because sibona indlela ibamba ngayo ibhola indlela ipasa ngayo ibhola yabo. So umntu unayo lo way umntu endithanda mina ngayo manje umntu compared to players nezithi gqep South Africa is like umntu se udirect umtshana unaza way manje umntu uqonde front jo uyayifront umtshana ufuna like kuthiwa forward playing bone progressive umtshana xa ibamba ibhola akayiguquke back qho ufuna udlala i-pass back ufuna uguquke back xa imakiwe those players bayisejonga okay umnandi xa ipasa but say if kusovaliwe ufuna uguquka ufuna upase back pasela number 8 umntu se uzama ukwenza izinto bayisejonga if akujikele ngapha uyajikela umtshana ufuna uyefront umtshana ufuna uyepalini and seyiwetha ngayo umntu uyakwazi ukhaba uyakwazi ukushuta yabo uyakwazi uba direct and umntu khona i-chance khathi ba okay ucefana mhlawumbe umntu uzawudriblisha apha okanye uzolanduze uzozama hold play kanye dlale back umntu sevela be-direct on the front umntu and senziwe izigrand futhi ndithandana but umtshana ngisebeksemjita uyakwazi uba nalozo uba successful uyakwazi ukucross ibhola if uyakwazi udefta wide ngifike phaa cross ibhola umntu cifa umntu mhlawumbe
uza hold ibhola okanye sekugqifana kuse umntu uzakwenza ipasi itouches ezi3 kwenye 4 umntu uvela athi 1 khabela ukhipha okanye kuseya cross ibhola, which is known uba direct bone, and ese umntu iways is simple when you say basics umjita uziphethe umtshana ekwazi ku decision making, one type decision ba okay kuse ngoku ngayibamba kancane mfethu bona kuse ulinde kuse players zakho ngene in position bona mntu yokathi type decision bona ngaselonga ngqama qoba isefuna ungqama ufuna ukubaleka kokoko, and ese more than anything ese umntu une willingness for ba kuse makathatha abantu bona ngafuna iqho so lokufuna ukuquqa ufuna ujika ufuna ukuthatha abantu umntu, and seyibalekile uyiqonde front, and this is another reason why bayisejonga benthetha ngoNgcobo. Khona ivideo endenzileyo ngoNgcobo amazayibona apha benenze izolo ngajonga pha channel thetha ngoNgcobo pha bayisebenza no cheap and bayisindoni isimoko mna naso ngomjita yabona. If yabona ufuna uthola video jonga timeline yale channel uzobona pha thetha ngoNgcobo. So second part yale video ke ngoku izoba kuse uNgcobo ise umntu bayise coach umbhuda njani uzwana umbhuda uNgcobo enesengumtsekise nombhuda futhi enefenza umbhuda xa uyiplayer young umntu una 9 years ngoku xa uyoung lethiwa youngster kuthiwa uyadevelopwa, understand, usafundiswa bona usafunda bona usafumana experience bona mos ifana nani if kuse umuntu ophangela out ephangelayo xa uspan khona i-light kanye ezinye ilawe mhlawumbe kuse i-younger colleagues zakho bose abasebenzi bona usebenza nabo ngathi bekho badala okanye bane-experience efana nawe ispan mos bone uyabagayida bakisebone ezinye way bone kufuneka babonise basebenza njani, then afuneka udimane expect ezinye way bazenze bone njengabanye abantu kudala bane-experience yabo. And then one thing important about the youngster uzwana ekhanga yenze grand nonseki mhlawumbe kusesonoyibhuda nefense onoyibhuda se-youngster ibalekile kuseyiwenzekayo apha bayikuse iweni ezithethayo nezinto enizithethayo ngayo nezinto enizifuna bakuse mayizenze zi-affecta kuse apha kuyo engqondweni, and kuseyibhola inintsi wenzekayo apha even naselifini nje izoba kuse le way you need to make sure uwenzeka apha entloko ubone se because afunekanga nombulali okanye senimphazamise apha bona mental side, and say mental side iways fana ne-confidence ne-belief ne-desire bayise umntu uzwane plek ebemrhayiza umrhayiza ngantoni is bayise uqala umdlalisa oko bayisejonga umjula phaa bayisejonga makamele iteam bayise umntu ulithemba lethu mfethu ungaswinise le game, and say if awuyenzile winda khupha like say i-player ikuse incane ayidevelopa kanjalo i-development because say umtshana compared to lawe beyenza lawe kusekila DTC understand, but it's a different level bekhala intanga zakhe bhalela ezincane because intoni ebekwazi bakho kusamele team apha team be-captain my-captain phaa yabo, and sebe confident umntu phaa ise umntu bengoyiki into phaa ise umjita bene-confidence sene-belief bayisejonga yinja and sejonga uzayenza yonke le way engonqeni ukwenza imistake. Then sengoku apha ngoku kuse umtshana le way yenzekileyo kuzona last season and I think le way zenzekile this season semntu the more ndibukela the more bakuse umtshana ngathi kuzithemba kakhulu ngoku woyika ukwenza impazamo woyika urhayiza ngoku umntu xa idlala, and se le way ngisela nge-mental side le way le-damage isenomphatha umtshana angaphinda be-grand umntu kuba ngaphinde beyila player bekayiyo ngoku bayise ngoku uzokoyika ngoku angazithembi kanye thatha isikhathi for bayise maphinda benayo la way umtshana because ntoni iyadestroya i-coach ubayise yamshouta kanye seyifans yamcriticizer baya ise umntu mayiphume light ayikho ntswimbu ayenziwa le way yembona if kuseyoyalandela development ye-players ezininzi bone se in world football even nalapha SA bayise i-coach bayise yakhetha bakhe madlale nini umtshana bayise yiphi imatch izompika ngayo and sesiphi isikhathi zomkhupha ngaso and ziziphi game okay semtshana makaqale okanye mangaqali okay ngoku mangeneze sub mtshana bona mangaqala igame bone sewuyamkhulisa ngazibhini sewubuilda intoni builda i-confidence ne-belief yakhe plus ne-mental side bayise bene-mental strength
not lo ibisenza ngozwane la season but net lo isenza defense ngoku bayisena criticize bayise bona that's not how you develop and nurture young talent. So ubone masiphasope majita yabo singenze nje because kusela light intswembu and sengoku ngambhuda ngonombulala ngaphinda be grand umtshana bona nizobulala i-confidence ne-belief yakhe bakuseyintoni as a player sathi gqisana 19 umjita bone. So Molefe Ntseki and une-experience yo develop yosipana ne-young players, so nethemba bone Ntseki wayi coach under 17 SA, wayi head of development ne-youth Celtic, coach under 20 SA, so iyayazi la way and sena-Chiefs be head of youth. So ndimthembile Ntseki mhlawumbe uzayibona le way and then manager grand umtshana, but first game khange manager grand against i-Chippa United, khange manager grand iyomkhupha and also iyajonga uba ise i-game isikhathi okay into yenzekayo egamini indlela mkhuphe ngayo nxa mkhuphe ngayo meku-grand bone sizokhatha confidence yakhe. Umuntu ngoku akazokala natural ngoku because ubone xa ifuna udlala uzocinga uba uyikukhutshwa bayise uyikwenza mistake fans bazamcriticize kanye sewuyikukhutshwa ngoku bone emkhawatha ngazipini nenesengo ibalekile bayise player at this time at this age xa useyi-teenager isibayise ngenzeka iways okuphazamisa because kubone ezinye way zizokwenzeka kuba ungaphinde uzovele ube ne-habits ezintsha ne-habits azokwazi uphuma kuwo because ukwi-development ukwi-development phase bona usaformisha bona as a player. So ngokwezinye way senokwenzeka nenza ukumosha ngaphinde zisuke eziwe apha kuwe ngoku uzoba ne-bad habits umtshana ba okay ngoku qho ngoku xa bambhola akafuni ukwenza mistake, ufuna uguquka, ufuna udlala eback, ufuna uba safe because akafuni uba criticize bona akazofuna mhlawumbe ngoku ukhabela ukhipha kanye akazofuna ukwenza ipass e-risk ngoku afuna uthatha risk because kuseyoyika and seziwe ke ngoku senongena apha kuze ngikwazi uphuma ke ngoku thatha isikhathi for mazi uphume and then ntoni ngaphinda begrand ngabiyela player besicefana zoba yiyo because bona bambulele bamkhawadile because bakwazi umanager italent esincane, bakwazi unecherisha, bakwazi udevelop ubone. So irresponsibility ye-fans bakuse iplayer encane sanuyigibisela iplayer encane ubone udinga isikhathi for uba kuseyintoni because ngoku nizamlimaza ubone ngaphinda begrand amlimaza phi apha. Sengixela uba sendithi ukhona abantu bathi hayi kuse uzoda begrand nini bone mjule pha enesenziwe yakhe noba untswema kanana yenziwa lo even nale i-wrong uba semjula ngapha ya bone nike semusipane segrand bone uthi chu ngendlela egrand umanager yagrand i-moments inekuseda begrand ke ngoku otherwise khathini ngomjula nje pha yabo but not too early. Thatha isikhathi ngesikhathi sigrand bone otherwise sizomdestroya ngoku and same time uyajonga uba sekwenzeka ntoni etimini if kuseteam iyawina i-players yaperforma isikhathi sigrand for uba kusemofaka i-youngsters ke ngoku bone i-players semaziperforme okanye mhlawumbe i-team Chiefs yalida 1-0 okanye 2-0 neshike 20 minutes Chiefs yawina apha idlala grand umntu umfake ejo umfake ubone uba sezokwenzeka ntoni yabo. Okanye senidlala neteam okay iqhumajonga apha opportunity grand not too much pressure not a big crowd mhlawumbe dlala FNB crowd enkulu mfake umtshana uzoba confident bona angazukuyi kwenza mistakes bona isikhathi la to development ke ngoku bona iseyonecherish even zonke best player in the world kusezange zithi saqala ungena yajulwa bona bese yenza the way zikhona few exceptions but majority most I value ujule pha and make le way bona ezinye players qala ba grand maybe after like 2 seasons or 3 seasons yabo ezinye ba grand same time but bona kufuneka isikhathi se-grand if ungajonga no Messi no Ronaldo first season yakhe ngoba wena 16 17 18 amashite kuse kancane grand bone kancane nje ubone semdevelop ungahayizi ungambhudi because bufuna be careful yabo. At the same time afuni ne player futhi ibina too much confidence too soon too quickly isencane bone because la way yenza ba kusebone uzocafana ngoku usi-superstar ngoku yinja bone ibhoza yena, so ufuneka ugade futhi ungabi too confident too quick okanye ubulele confidence yakhe. So yamdu machita masithembe uNtseki uzamdevelopa manager kagrand plus ne-fans shayelani mabone masingenzi nje manje masithethi nje bone masicinge ba okay ngubani sitha ngaye yena sebone ukweyiphi stage career yakhe. Otherwise namthe thina opinions masincole apha uchenza role play channel siyabonisana siyafundisana. Ezantsi cofa subscribe ungalahli ungaphosa uziwezi grand fethu ezantsi khona lapha subscribe emhlophe cofa phaa uzothola videos ungalahli ungalali mwache bafethu.